Саҥарар Кыым. Кыым хаһыат 2024 сыл кулун тутар сэттэ күнүнээҕи нүөмэриттэн. Күлүк рубрика. Сахалыы ыалдьыбыт. Ааптар Константин Охлопков. Дьабыыл нэһилиэгин сайдыы холкуоһа сэриигэ ыҥырылла илик кыайыгас эр дьону, кыһыл оҕото суох эдэр дьахталлары, саҥа сүһүөхтэригэр турбут туҥуй кыргыттары барыта мунньан-тараан сүүрбэччэ киһини Кэбээйигэ оттото ыытар буолбута. Өйүөҕүт диэн ааттаан уонча ыанар ынаҕы үүрдэрэн ыыппыта. Ынахтарын ыан суораттаан, арыылаан аһыахтаахтара. Хааһылаан сииллэригэр аҕыйах куул бурдугу биэрбиттэрэ. Итини таһынан отчуттар бэйэлэрэ туулаан, туһахтаан эбии ас булунуохтаахтара. Холкуостара итинтэн ураты тугу даҕаны эбии биэрэр кыаҕа суоҕа. Сорудахтара аҥаардас оттуур эрэ буолбатах этэ. Отторугар сөп буолар ахсааннаах сүөһү кыстыырыгар хотоннору, сүөһү көрөөччүлэр олорор балаҕаннарын тутуохтаахтара. Онтон үксүлэрэ эһиилэри дойдуларыгар эргийэн кэлэрдии барбыттара. Биир охсор массыыналаах, биир мунньардаах, икки-үс таһаҕастарын тиэйиммит тэлиэгэлэрдээх, ыан иһэр сүөһүлэрин үүрэн, суол суох сиринэн бэрт ыртайыннаан оттуур сирдэригэр улахан эрэйинэн тиийбиттэрэ. Тиийээт, массыынаны оҕустарааччылар, илиинэн охсооччулар, мунньааччылар тус-туспа арахсан үлэлээбитинэн барбыттара. Массыынаны оҕустарааччылар үһүөр этилэр. Сирин кырса сымнаҕас уонна хэтиэнэҕэ бэрт буолан аттар наһаа илистэллэрэ, ол иһин күн аҥаара буолаат аттарын солбуйан иһэллэрэ. Оттуур сирдэригэр найылаһыы тахсан, күҥҥэ-дьылга тардыылык тахсыбатын диэн отууларын үлэлэрин анал-анал түҥэтэн кэбиспиттэрэ. Холобур, сарсыарда аттары сылгылаан аҕалыы тыла суох Өндөрөй Романовка сүктэриллибитэ. Оттон икки киһи уу баһаллара, мас мастыыллара, массыыналарын хотуурун чочуга оҕустаран сатыылыыллара. Массыыналарыгар солбуйса олороллоро. Өндөрөй аттарын көрдүү сылдьан туһахтаан көрөрө да, хам-түм биир эмэ куобах аҕалара. Хата, кус элбэх буолан абыраабыта. Биирдии тыынан хастыы да куһу биирдэ тэптэрэн ылан, мииннээн абыраммыттара. Хаа-дьаа дьонноро суора таҕылан биэрэн эмиэ тыын угаллара. Сотору соҕус буолан баран, илиинэн охсооччулар бары саба түһэн, туу маһа тыыран уонча ардьа өрбүттэриттэн икки тууну аҕалан биэрбиттэрэ. Онон үксэ балык аһылыктаммыттара. Бурдуктарын, арыыларын төһө эмэ кэмчилии сатыылларын үрдүнэн харахха көстө көҕүрээн иһэриттэн санааргыыллара. Аны күһүн сүөһү үүрэн таһарааччылар эрэ бутугас оҥостон иһэргэ тиийэр-тиийбэт бурдук сыыһын таһаараллара буолуо. Онуоха диэри аҕалбыт бурдуктарын тиэртэхтэринэ сатанар этэ. Итинник оттуу сылдьан биир сарсыарда Өндөрөй аттарын көрдүү барбыта уонна сүтэн хаалбыта. Дьоно олоруохтара дуо, илии хотуурунан отторун охсон барбыттара. Киһилэрэ күн ортотун саҕана аттарын дьэ буоталаан аҕалтаабыта, омурҕаннаабыттара. Чэйдии олорон Өндөрөйдөрө кээҕинии-кээҕинии илиитинэн-атаҕынан тугу эрэ бэркэ кыһанан кэпсии сатаабыта да, урут кинини кытта кэпсэтэ үөрүйэҕэ суох буолан, туох да диирин олох өйдөөбөтөхтөрө. Сарсыныгар Өндөрөйдөрө дьонун иннинэ эрдэ турар бэйэтэ кыайан турбатах. Киһилэрин чинчийэн көрбүттэрэ, тыырар аҥаара кытара иһэн хаалбыт. Ону көрөн сир сиигэ оҕустардаҕа диэн тэллэх отун уларытан, кураанах оту киллэрэн, халыҥ гына тэлгээн өндөрүйдэрин сытыарбыттар. Баҕар туһалыаҕа диэн хойуу чэйи сыҥалаан иһэрдэ сатаабыттар. Үчүгэйдик тириттэҕинэ тымныйбытын ис чаанын ыган таһаараарай диэн бэйэлэрин суорҕаннарынан үллүйэн тууйа сабан кэбиспиттэр. Икки күн ааспыт да өндөрүйдөрү түөрүөхтээҕэр эбии ылларан киэһэ диэкинэн энэлийэ былаан ынчыктаталыыр буолбут. Туох да эмэ-томо суох манна кыттаҕын өлөн хаалыыһы диэн ыксаабыттар. Хайалара эрэ дьонноругар тиийэн тыллаабыт. Дьоно сүбэлэһэн баран, эмтэммэккэ таах ытара сатаммат, онон сурах хоту арыый чугас Атамайга илдьиэххэ, биитэр онтон биэссэр ыҥыран аҕалан эмтэтиэххэ диэн быһаарбыттар. Киһигэ тыҥыырга кыайан иҥнэн барыа суоҕа, онон суксуруһуннары икки акка баайар гына наһыылката оҥоро туруҥ. Сарсын мантан кэм суолу-ииһи тобулан барыах айылаах икки киһини ыытыахпыт. Бэйэҕит бараргыт табыллыбат, эһигини солбуйан оҕустарар дьоммут суох диэн буолбут. Маннык буоллаҕына сатанара буолуо диэн наһыылкаларын оҥорон тиргиллэ сырыттахтарына биир билбэт оҕонньордоро тиийэн кэлбит. Кимин тугун сураспыттар, оттоон мастаан бүтэрэ чугаһаабыт, бүдүгүрэ кырдьан эрэр эрээри, элэккэй майгылаах кырдьаҕас ыйытыыны сураһыыны бөрүкү кэтэспэккэ, улгум кэпсээннээх буолан биэрбит. Мантан чугас олохтоох киһибин. Эһиги кэлбиккитин истибитим ыраатта. Туора сир дьонун сирэйгитин-хараххытын көрүөххэ, тылгытын-өскүтүн истиэххэ баҕа бөҕө эрээри, туой холото суох буолабын. Бу бүгүн дьэ соло булбучча билсэ-көрсө кэллим. Аара оҕустарбыт, мустарбыт сиргитин көрөн үөрдүм. Аҕыйах хонукка диэтэххэ, балачча киэҥ сири хастаабыккыт. Бу уруккута бэртээхэй сир лаҥха баттаан, көйгөтүллэн эрдэҕинэ кэлэн өрүһүйдүгүт. Эһиил дьэ от бөҕө өрө анньан тахсыаҕа. Сир барахсан хотуур түһэн сүөһү мэччийэр буоллаҕына, тупсан, оттуун-мастыын чэлгийэн, киэргэйэн иһэр баҕайыта. Урут манна хас да ыал олорбута. Бөһүөлэктээһин буолбутугар көспүттэрэ. Мин оҕолорум ыал буолбут дьон эмиэ көспүттэрэ. Арай мин эмээхсимминиин иккиэн үлэлиир сааспытын ааспыт, ким да биһиэхэ наадыйбат буолбут дьоно хамсаабакка илип олорон хаалбыппыт. Биһиги да манна төһө уһуурбут биллибэт, уҥуох-иҥиэх ыараан, үлэ-хамнас улам кыайтарбат буолан иһэр. Чугас да сиргэ сир уларыйар сыгынан аҕаабат, онон оҥостоххо бу эһиги улаханнык алларыйар буоллаххыт буолуо. Туох ааттаах кураайы дойдуга олохтоох буолан бачча үлүгэр эрэйи көрөн эрэр дьон буоллугут буолла. Маннык муҥнанан төһө дуоннаах сүөһүнү иитэн абыранаргыт миигинньик киһи өйө кыайан хоппот суола быһыылаах диэн оҕонньор кини кэпсээрин сэҥээрэн истэр сонун дьоҥҥо түбэһэн тыла-өһө аһыллан хаатыйалана сылдьыбыт санаатын тоҕо сүөкээн истэҕинэ отчуттар быһа түспүттэр. Оҕонньоор, биир киһибит эмискэ ыалдьан хаалан моһугуран олоробут. Муҥар сири-уоту, суолу-ииһи билбэт буоламмыт, киһибитин ханна илдьэн эмтэтиэхпитин билбэккэ, кус оҕотунуу харааччы мунан хааллыбыт. Дьолбутугар, хата, бу эн тиийэн кэллиҥ. Биһиги манна ыал баарын олох да билбэт этибит. Чэ, кытаат, сүбэлээ-амалаа, саатар суолла айан кулу, диэн көрдөһөн аймалаһа түспүттэр. Оҕонньордоро Өндүрэй туга хайдах ыалдьыбытын сураспытыгар киһилэрэ аттарын көрдүү баран баран күн ортотугар диэри сүтэн хаалбытын, кинилэргэ тугу эрэ кэпсии сатаабытын кыайан өйдөөбөтөхтөрүн, сарсыныгар оройунан тыырар аҥаары кытары иһэн хаалбытын туһунан кэпсээбиттэр. Онуоха оҕонньордоро отууга киирэн ыарыһаҕы көрөн тахсыбыт, уот кытыытыгар өр табахтыы олорон баран, киһигитин арааһа сахалыы ыалдьыбыкка холуйдум. Сэрэйдэххэ, биһиги ытык кырдьаҕаспыт арҕаһын тыытан сээбэҥнэппитин иһин сэмэлээн муокастаабыт буолуон сөпкө дылы. Чэ, тугу таайа сатыы туруохпутуй, баран көрөн кэлиэҕиҥ. Мантан чугас диэбит. Оҕонньордорун батыһан барбыттар. Алта тахтаах сабыс саҥараҥаска тиийэн кэлбиттэр, көрбүттэрэ лаабыс биир атаҕар ачаахтаах мутуктар, адааркай силистэрдээх сэлиргэхтэр бөҕө өйөннөрүллэн тураллар эбит. Киһигит бутта сылдьыбытын иһин быалдьыбыт. Ылыҥ, бу өйөннөртөөбүт мастарын тэйиччи оһоҕус туора таһан кэбиһиэҕиҥ, диэбит оҕонньор. Кутталларыттан чабырҕайдара чабырҕаччы кэйдэр да хайыахтарай, аны биһигини моһуоктуо диэн дьаархана саныы-саныы, Өндөрөй кирилиэс оҥостубут мастарын тэйиччи илдьэн биир чөҥөчөк аттыгар чөкө уурталаан кэбиспиттэр. Араҥастарыттан балачча тэйиэхтэригэр диэри иэннэрин иҥиэр тардыалыы, эттэрэ-сииннэрэ дьаралыйа испиттэр. Отууларыгар төннөн кэлэн баран оҕонньор иннигэр сөһүргэстии эрэ түспэтэхтэр. Куһаҕанын эттэххэ, киһибит эҥин дьүһүн буолан хааллаҕына, кыбыстыга киирэрбитин ааһан, олох да иэдэйэрбит буолуо. Хатаан аахсыбат тыла суох киһини илии-атах оҥостоҥҥут суорма суоллаатыгыт, бүтүн ыал дьону иитимньитэ суох хааллардыгыт диэн сэмэ-соҥхо бөҕөтө түһэр дьон буоллугут. Элбэх киһи хом тыла хонноҕуна тугунан-тугунан толуйуо биллибэт. Биһиги киһибит бу туох буоллаҕай диэн дьиибэргээн ыттыбыт буолуохтаах. Бу дойду куолутун майгытын билбэт туора сир киһитэ син күөл балыгын курдук буолаахтаатаҕа дии. Ону да кырдьаҕаскыт баалаабакка бырастыы гыныан сөп этэ. Чэ, оҕонньоор, киһибит үрүҥ тыынын өллөйдө, хара тыынын харыстаа. Күн буол, ый буол. Ытык кырдьаҕаскыттан бырастыы гынарыгар үҥэс сүктэн көрдөһөн көр, сирдээх дойдулаах киһи көрдөһүүтүн ылынаарай диэн ааттаспыттар. Оҕонньордоро балачча саҥата суох олорбохтоон баран сөбүлэспит. Аттарыгар тиийэн биир сүүмэх сиэли быһа баттаан ылан, отууларын уотун күөдьүтэ туран арыы көрдөөбүт. Күлүк сиргэ остуолба иинин курдук иин сыыһын хаһан уура сылдьар тууйастаах арыыларын ойутан аҕалбыттар. Оҕонньор онтон умньаан ылан сиэлигэр соппут уонна уотун иннигэр сөһүргэстээн баран, арыылаах сиэлин уокка биэрэ-биэрэ нөрүйэн туран туох эрэ диэн ботугуруу-ботугуруу тоҥхоҥнообут. Отчуттар туора хааман оҕонньор тугу гынарын кэтээн, бүтүннүү кулгаах хара хаччыта буолан хамсаан да көрбөккө күүтэн турбуттар. Уоттара кэҥэрдии иһитин таһааран, арыылаах сиэли сиэн бүтэрбитин кэннэ, оҕонньор атаҕар турбут, аа-дьуо хааман уот аттыгар сытар дүлүҥҥэ кэлэн олорбутугар дьэ чугаһаабыттар. Сирэйин хараҕын кэтээбиттэр, онуоха үөһэ тыынан баран, «Чэ, наһаа айманымаҥ, киһигит үтүө буолуох курдук» диэн үөрдүбүт. Эттэрэ-сииннэрэ чэпчии, харахтара сырдыы түспүт отчуттар киһилэрин тугунан да күндүлүүллэрэ суох буолан, кыратык бурдукталан бар диэбиттэр. Онуоха оҕонньор сонньуйбут. Аанньа буолбуккутугар баччараах оттуу кэлбит үһүгүөт, өйүөҕүт да бука кэмчи буолаахтыа. Хата, бэйэҕит биирдэ эмэ тиийэҥҥит өллө хаба түһэр буолаарыҥ. Уу-хаар аһылык ымдаан суорат дэлэй киһитинэбин, балык да көстүөҕэ. Ол диэкинэн от үрүйэ түһэр. Үрүйэни батыһа барар омоон суолу батыстаххытына, мин олохпор тиийиэххит, диэн суол ыйан биэрбит. Суруйуу Саха Республикатын Иван Николаевич Егоров Горнай аатынан көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон анал бибилэтиэкэлэригэр уһулунна. Аахта Альберт Капрынов.